Ttṣawra-agi d-tettwalim tamdint deg Iɣẓer Ameqqran, di lwilaya n Bgayet, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Akka tettwalim, d tamdint tecbeḥ, zeddiget, iberdan-is nufa-ten-id zeddigit. D acu kan, di tikkelt ar tayeḍ, ttilin-d les encombrements deg umkan akini, di tlemmast n temdint, aṭas n tkeryas d-yettemlilen deg umkan akini, ɛla xaṭer siki i nesken aṭas n ikumyan ɣer les zones d'activité yellan di tama ar tayeḍ. Newwi-d ttṣawra akini ilmend tanḍelt i d-neḥḍer n Mass Ben Ɛrab Muḥend Arezqi, yiwen wergaz lɛali i nessen, i ɣ-iqerben, anda neḍmeɛ s tejmilt akini i s-id-nerra dakini, ula d kunwi ad tettṛeḥmem fell-as, u ad s-nedɛu ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Akken qqaren, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ anda ara naweḍ, akken d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi.